Tšau, ma olen Millennial Artjom. Ja ma olen Suumer Kris. Ja meie oleme Millennials. Ma olen väga pikalt oodanud seda osa, sest meil jäi korralik paus vahele. Ja täna me proovime huvitavaid toidukombosid internetist. Mul on 3 tükki Artjomile. Ja mul on 3 bängerit sulle. Vaatame, mis need on. Lendame videosse. Mul on praegu siin 2 kombot ja ma võin ära öelda, et minu 3. kombo tuleb praegust tellimusega, Woldi tellimusega, nii et väikene üllatus või arvata, mis olla võiks, mis tellib Kris Woldist. Aga esimesena ma mõtlen, et ma lasen sulle proovida ühte huvitavat toidukombot. Pane silmad kinni ja pane käed ette. Nii. Ma annan sulle selle. Sai. Nüüd võta teise kätte. See. Ja võta veel. See. Mis asja? Ja kas sa võid arvata, mis olla võiks? See tundub moosipurk. See tundub siuke mingi šokolaadikaste ja see tundub sai. Tee silmad lahti. Peanut butter tšellitseme või? Mina leidsin, et see on väidetavalt veider toidukombo, sellepärast, et ütleme kausalt, Eestis seda väga ei manustata, aga see on ameeriklaste mingi lemmikasi. Aga mina seda kunagi proovinud ei ole ja ma ei saa aru, kas see on hea. Moos ja peanut butter. Kes see paneb selle kokku nagu? Soolane ja magus. Ma arvan, et see on hea. Sa oled proovinud või? Ei ole. Mis sa arvad, kas sulle meeldib see? Tead, ma arvan, et see on bänger. Arvad? Ma ei tea. Ma arvan, et see on bänger, sest see on siuke soolase ja magusa segu. Nii, ja küsimus on, palju seda paned tau? Ma ei tea, pane ikka mõnsalt. No neil on alati mingi ujub nagu. Ja. Aga on ameeriklased ka, neil kõik ujub. Neil on kõike liiga palju. Neil on kõike liiga palju. Nii, paneme niimoodi. Ossa vana pagan. See on see, kas sa lõikad, ja niimoodi minu eest sai nagu maitsem, kui sa lõikad ta 3 millegi pärast nagu. Kas sa tahad, ma tõmban sulle ääred ka ära või? Nagu Ameerika emmed teevad? Ma võin jätta Ameerika emmed. Davai, proovime. Nii, ja tisu. Praegu ma tahaks küll ääred ära lõigata. Mul on praegu liiga palju, võib-olla oleks rohkem moosi isegi, ma ütleksin. Liiga palju moosi, jah? Vähe. Ma ei tea, ma ei saa aru. Ma ei saa aru, kas mulle meeldib või ei meeldi. Sama. Ta nagu ei ole midagi. Ma ei tea, lamp. Nagu midagi ei ole. See oli nagu see, vaata, mäletan, proovisime Lazy Nutellaga. See on kind of sama teema. Et nagu ei lähe kokku või nagu läheb, ta nagu on koos. Ta on okei. Aga ei too nagu üksteist välja kuidagi. Ma ei tea. Ma olen ääri ei viitsi süüa. Ma ei tea. Ma panen semi 30, noh. Ma olen nõus, ta ei ole kuidagi halb. Aga ma ei näe selle pointi isegi süüa seda nagu. Mis selle point on süüa? Jumala... Lammikas, jah. Nagu jaa. Ühesõnaga, mis hindeks paned? 10. 10. Informatiivne. 10. Ühesõnaga, ei keri. Ei, pigem ei keri, jah. Nüüd tuleb Artjomi kaunis või? Jaa, no kui me juba magusalt alustasime. Aga ma nägin seda asja esimest korda TikTokis. Mingi actual kokk proovis seda. Ja ta oli mega vaimustuses. Ja selleks meil läheb vaja, selle kombo jaoks meil läheb vaja. Mulle meeldib, kui on külmakotis asjad. See mulle meeldib. Tegelikult eelmine kord oli hapukurk. Jälle hakkab pihta. Jätis. Artjom, sa vitski palun. Kui sa tuleb hapukurk kuskilt. Ma arvan, sa ei ole isegi ette kujutanud, et sellist kombot võiks üldse proovida. Võtsin kaasa oliiviõli. Mida? Jäätis, vanillijäätis oliiviõliga. Ja see pidi olema maailma kõige parem asi. Braa! Variant oli ka soissoos. Naa, mees. Kuidas see saab hea olla üldse? Ma ei tea. Kohe saame teada. Naa, mees.
see on see juba piisavalt rammus jäätistega, et see on see regati. Ma korra mekin maitseks nagu ilma, et ma saaks nagu mingi võrdluse kätte. Niisama. Väga hea koorene jäätis. Jaa, väga hea. No nii. Kas sa tead ka, kui palju seda lehma tuleb panna siia? Ei, ma ei tea, kui palju seda lehma tuleb siia panna. Aga panen sirtsu või? No pane. Keegi see mõtles selle peale, oi, oliivõlja. Kes üldse tuli selle peale, aga no proovime. Davai. Okei, jääd isu. Pumm. Ma ei tunne midagi veel. Ma ei teagi, aga ma ütleks, et low-key, et parem kui niisama. Ei või? Tal on mingi järelnoot. Mis on nagu ülibänger sinna lõppu. Midagi nagu tuli juurde. Tead, mida võiks veel siia lisada? Ega sul soola ei ole. Ma võin tegelikult sulle öelda. Mul pidi olema sool, aga ma tahtsin sinna jõuda, et mul tegelikult on vaja minna rutupoodi, et soola minna võtma. Ma pidin panema endale kotti kaasa, mul järgmise asja jaoks sool, aga ma oleks meeles võtta sealt riiulilt sool. Ma ütleks nii palju, et ta kuidagimoodi ei riku seda jäätist. Ja selles mõttes vanillijäätis on ikka maitsev ka ilma oliiviõlita, aga kui te tahate kogeda midagi lisaks, siis võib proovida. Nagu väga hea on. Normaalne, jah. No mina ütleksin, ma eski 80. No hindaksingi seda jäätise järgi ja siis lisaks 1 punkti juurde, sest oliiviõli annab tõesti nagu mingi touchi. Ja kui jäätise minu jaoks 80, oliiviõli juurde 90. No väga hea, siiamaani väga meeldib. Aga nagu reaalselt, kui ma mõtlesin selle kombo peale, see tundus täiesti rõve. Ma visuaalselt vaatad, ega no mida? No mida, jah. Õli. A few moments later. Väike vahepeale seiklus. Monteeri Anders võib panna siia mingit pilte visuaaliks, et mul lugu edastada. Ühesõnaga, ma oleks hommikul meelest võtta köögist sool kaasa. Nii et ma lihtsalt pidin minema soola võtma, aga siin pole kauplust. Või noh, silt oli, et on, aga ma ei näinud. Ühesõnaga, see oli kohvik, läksin sinna kuskil köögis, ütlen, et vabandust, kas soola saab? Ta nagu, et što? Siis ma nagu, et ma vene keeles ütlema, kas ma soola tahan. Mõtlesin, možna sool. Ei, možna sool. Sool? Ja, ta. Siis on mingi gramm. Ma nagu, et gramm? Ja nagu, ta, mis palju sa tahad? Ma mingi, ma olengi. Ja siis paneb mulle pool topsi. Oh my god. Pool topsi soola. Aga see oli nii äge nagu seik. Mingi mammiga pidin rääkima. Korralik meresool ka, vaata. Ja. Ma olin pool topsi soola mulle. Normaalne. Ma arvan, see pidigi juhtuma. See oli nii äge nagu. Nii, aga sellest soolast rääkides jätame selle viimaseks. Sellepärast, et jõudis minu järgmine asi, ehk siis mu tellimus McDonaldsist. Minu järgmine kombo õigesti on midagi, mis paljud isegi söövad, aga mina olen see söönud ainult 1 korra elus ja ma ei mäleta, kas see oli hea või halb. Aga võib-olla sa ka seda proovinud. Ühesõnaga, minu kombo on natuke sarnane viimasele, aga erinev. Ühesõnaga, siin on 2 jäätist. Oh my god! 2 jäätist, kuna ühte ei saanud võtta, sest liiga väike tellimus oli. Ja siis on siin kotis midagi. Juustuburger. Vaata, juustuburger oleks crazy. Friikad või? Jep, ja järjekordselt üks kombo, mis inimeste jaoks on veider, on jäätis friikartulitega. Päris huvitav. Aga see näeb nii aavatlev välja, ma ütlen ausalt. Jaa. No davai, ma olen nii valmis. Jaa, sama, okei. Mul on hea krõbe friikas ka, ma tunnen. Nii, teeme ta hästi sükseks jäätiseks. Jäätiseseks. Nii. Let's go. Ma ei tea, ma ei tunnegi seda friikat. Äkki rohkem peab võtma, võta mitu tükki. Oota, kas ta on soolane? No võt, näed, kulub ka ära see soolne. Paned juurde? Väike ma pean jäätise sisse soola panema, vaata. Ära pane küll jääd sisse soola, Artjom.
Nii. Sa ei tule ütlema. Ei, aga ma arvan, see on hea. Mine pekk. Okei. Nüüd nagu litib. Litib. Nüüd nagu litib, kui rohkem soola on. Kui ta on nagu balanced, vaata. Oota. See on nii hea. Ma ei tee nalja, päriselt. Võta korra... No nii hea, ma võib-olla ise ei ütleks isiklikult. Friikartul tuleb suust välja. Ma isegi ei oska nagu... Ma ei oska... Sul ei maitse või? Tead, mulle vist pigem nagu ei meeldi, ma ütlen ausalt. Ma ei tea. Mina pean ütlema, et kahjuks mina fänn ei ole. Ma ei tea, miks, aga mulle meeldib eraldi rohkem, siis ma saan nagu mõlemat maitset nagu veits nautida, aga siin nagu läheb veits minu jaoks nagu segaseks. Nii et mina annaksin hindeks 40, kuna see on siiski natukene huvitavam kui see eelmine asi oli. 40. Mina annan, ma arvan, ma annan 10. Ja minu jaoks siin see soolase ja magusa kombo väga hästi toimib. Lihtsalt oluline on see, et friikas peab olema minu jaoks eriti soolane. Siis tulevad need magusad maitsed, pluss friikas annab seda tekstuuri. Ja see Oreo küpsis annab ka veel omakorda tekstuuri. Ühesõnaga, megabänger, 10. Reaalselt, see on nii hea. See on nii hea. Kui te videos nii kaua teile meeldib, pange like ja subscribe nuppu seal, mõlemad vajutage ja kommenteerige. Jätsi friikas. Jätsi friikas kommenteerige. Jätsi friikas. Järgmis komboks valmis. No nii. Davai. Esimene asi, oled valmis? Jaa. Korralik potsik sinepit. Lidlis saab nii suurt. Igal juhul. Ja ikka on sinepit. Seda me sööme siis kodujuustuga. Oh my god, Artjom. Mul on sinepiga nagu, see on vist hullem minu jaoks kui spicy food. Päriselt või? Sest sinep nagu ta on nii kange, et kui seda nagu liiga palju saad seda suust, ta nagu lihtsalt nagu, ta nagu on terav. Ta on nagu nii kange, et ta tõmbab sulle kohe mingi ninaõõnde ja kõike. Ma nagu hakkan surema, kui ma söön seda. Sul tekib see sinepifriis või? Ma ei tea, mis see on worst thing ever! Ma tean, jaa, wasabiga on ka, vaata, kui liiga palju võtad, siis tõmbab nagu siit kõik. Ja siis tuleb ketti, ma ei taha, see on lihtsalt, ma vihkan sinepit, nii on lihtsalt. Okei, ma isegi ei kujuta ette, kui palju seda tuleb panna või kui palju võiks panna, et oleks nagu mehelik ja viisakas. Mehelik ja viisakas. Ma võin täna naine olla. Avamata. No ma ei tea. Mina tean enda piiri, mina nagu... Sa võib panna julged, kui julged. No ma arvan, sellest piisab. See on ikka nagu... Oi, siit ikka tuleb. Samas ei ole see Eesti sinepna. See on mingi pruun, mis kakavärvi on. No lõhnab küll nagu... Lõhnab või? Anna ma lõhnan. Lõhnab nagu Eesti sinep või? Ei, lõhnab paremini. Paremini või? Ja segata niimoodi või? See näeb nii rüve välja. Oh my god, see näeb nii rüve välja. Vaata, kus nästis välja näeb. Hea naabra. Saad valmis või? Ei ole. Seda ma ei taha proovida. Ma ei taha ka, aga noh, me peame. Ja sulle mulle ka Aasia. What the fuck? See on actually päris okei. Kas okei selles mõttes, et sa lisaks seda meelega juurde kodujuustule, et paremaks teha? Ma ei ütleks. Mul on selle komboga probleem. Ja probleem on järgmine. Maitse minu meelest on hea, aga see lõhn ei ole hea. Aga maitse on sinu meelest, see nagu teeb kodujuustu veel paremaks sinu jaoks või? Kui ma saaks selle lõhna ära canceldada siit täiesti niimoodi, nulli, siis ma hea meelega sööks seda. Minu arust see on väga maitsev. No ma ei tea, mulle ta pigem sööks tavalist kodujuustu lihtsalt.
ma ise sai lisaks juurde. Mul tuli nüüd see sinepi mingi magusnoot juurde ja nüüd mul ka hakkas nagu vastu. Ei. Ma panen 20. Kas ta on, jaa, ta on halvem kui peanut butter jellis mõttes 2-20. Ma olen täiesti nõus sellega nagu. Nii, aga minu 3. ja viimane toidukombo. Ma ütlen ausalt, see on minus kõige veidram nendest, mis ma täna olen siin ette pannud. Kõige veidram, ja selle jaoks oli mul nüüd vaja soola. No nii. Ühesõnaga, pane nüüd käed kinni ja silmad kinni. Käed kinni. Käed kinni, silmad kinni, käed lahti. Nii. Ja sa pead vaatama, kui ruttu Artjom ära arvab, mis tal pihus on. Pane veits rohkem kokku poole. Nii ja vaatame, kui ruttu sa arvad, mis sul pihus on. Arbuus. Siis praegu taimer läks käima. Sekundiga. Arbuus. Ja arbuus väidetavalt seda süüakse koos soolaga. Kas sa oled söönud soolatud arbuusi? Ei. Artjom arbuus. Ma olen kuulnud küll, et minu arbuuse marineeritakse, mingi süükt teemat tehakse. What? Ja siis arbuusi süüakse, tehakse, vaata suvel tehakse seda arbuusi fetasalatit, see pidi ka mingi megabängar olema. Seega ma millegipärast arvan, et sool ja arbuus võivad väga hästi kokku mängida. No eks me näeme siis. Mul on olemas ka suure poisi nuga, aga meil on lõikemiseks väga midagi siin ei ole. Piiratud tingimused. Aga ma ei tea selle peale äkki või? Nii, kallid sõbrad, lõikame nüüd arbuusi nii, nagu mitte keegi elus pole lõiganud. Ma arvan, ma lõikan alati asju igati teistpidi. Ma ei tea. Niimoodi proov pussitab arbuusi. No nii, kas me saame nüüd arbuusi, Artjom. Arbuus Savitski. See näeb nii maitse praegu, nii juicy. On. Sulle meeldib arbuus? Jaa, teiega. Valma või? Jaa. Ma võtan ennem ära. No võtta. Aga sa paned nii palju või? Ma ei tea ju. Okei. Ma arvan, et see nii palju. Ma ei tea ju. No mul on ka siuke mõnus. Kuule, sa panid ikka vähem. Aga no siis saame teada, kas ma panin liiga palju või mitte. Okei, head isu. What the hell? Mina panin liiga palju. Kui soolane. Oh my god. Mõtlesin, et seda on liiga palju. Ma nägin neid väravaid nägin juba. Mul läks asi juba nii pekki, ma nägin neid väravaid. Mis oli see taevaväravaid? See oli nii... Mis sa ära tilguvad? Ma sain esimesest ampsust, ma panin lollakas ja panen esimese selle soola otsa suu, lihtsalt suu on soola. Ja on hästi juba vähem, mis peab panema. Mine perse, ma ei saa üldse rohkem proovida, mul läks nagu nii halvasti. Ikka panid julgelt seda. Nii, nüüd on vähem. Ole sina katse enes, ma ei rohkem ei taha vist olla täna. Ma mõtlen niisama arbuusi, mulle tähest läks nii, mul läks väga läba. No mulle ei meeldi see kombo. Mul läks ikka väga lappesse praegu mees. Aga ei, mulle ei meeldi soolaga. Vastik on. Proovi, nagu tõesti, pane natukene ära nii hullu tee. Ma tibutan end veits. Noh, veits panin. No panid. Ja seda on tunda juba, usu mind. Rõve on. See on halb. See on halb. 1/10. Vähem, -1,000,000. Ma arvan, see on -1,000,000 mees. See on ikka rõve. See on ikka rõve. Või siis on nagu küsimus selles, et meil on liiga suured need kristallid ja peaks, ma ei tea, selle ongi lauasoolaga nii-öelda tegema. Ja vähem soola. Nii, aga jah, sendime järgmise. Please, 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 be good. Please. Aga tulles tagasi, siis mul on siiamaani sool kuskil huulte all. Ja on, ja. Ära suus ringi otsi.
Yes. Ja nüüd on hapukurk. Hapukurk. Yes, whipped cream. Hapukurk ei tule, aga tulevad Pringlesid. I'll take that, bro. Päriselt, oled õnnelik? See on parem kui soolanäärpuur. Ei tea midagi. Aga okei, kuidas seda kasutatakse, et sa teed niimoodi shake või? Tead sa või? Ma isegi ei söö whipped creami väga palju. Ma ka ei söö. Ma arvan shake ikka veits peale. Nii, ja nüüd küsimus, palju seda panna tuleb jällegi? Ma arvan, see on palju ei ole või? Ühe krõpsu jaoks tundub nagu too much või? No proovime. Ma olen sama entusiastlik nagu sina olid arbuusi ja soolega. Davai. Nagu väike taco. Jaa, on küll. Okei, hea tisu. Oh, wow. Oh, wow. See on päris lahe. Jaa. See on päris lahe. See on päris lahe, jaa. Ma ütleks, et ma viitsiks sellega igapäevaselt tegeleda. Ja sama komment nagu ükskord ütlesime, kui sa nagu tahad paksuks minna, siis see on see kombo nagu. That's the combo. That's the combo, kui sa tahad nagu juurde võtta. Juurde võtta. Jah. Mitte võib-olla musklit, aga nagu... Seda ühte. 6 asemel. Jah, 1 päkk. Aga mina oleks hinnanguks talle... Ma ei tea. Nii raske on hinnata seda, jah. Ma tean. 6,5, 7? Ma ei tea. 6,5. Ma annan 7 ja see on aus. See on aus. Ta on nagu... ta on väga huvitav. Ja need maitsed sobivad oma vahel. Ja tekstuurid ka sobivad oma vahel. Aga seda palju ei kannata süüa. Ei, seda läheb paks. Mul sai 3-st. Jaa, mul sai 3-st juba. Iiveldab. Jep, sama. Täigib. Kutid, aga selline sai meie tänane toidukombode show. Kui teile meeldis, pange like, subscribe, me teeme siis võib-olla 3. osa ka. Ja ärge unustage followda meid ka Instagramis, Artjom Savitski, Chris Boys ja siin all on ka kõik olulised lingid, kus võiks follow nuppu alla vajutada. Näeme järgmisel kolmapäeval. Näeme. Ciao, peace out.